Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Критикаялъул цӀал» абураб передачаялда. Гьаб ахирияб кӀиго-лъабго моцӀида жаниб бакӀалъулаб телевидениялдасан бищун дагьаб 10-12 росдал бегавулзабаз жидерго росабазул жамагӀатазда цебе кьуна араб соналъ ва гьаб соналъул анлъго моцӀида жаниб гьабураб хӀалтӀул хӀисаб-кьей. Рихьизаруна хадурккун гьаризесел хӀалтӀаби, цере чӀарал масъалаби, гӀолел-гӀоларел рахъал, дандчӀвалел ругел захӀмалъаби, къокъ гьабун абунани, тӀаде кӀвар кьезе кколел рахъал. Гьереси щай, гӀемерисел районалъул росабалъ руго цого гӀунгутӀаби: лъеда, гӀурилазе мина базе ракьиялда, гӀи-боцӀи хьихьиялда, ах-хуралда гӀел теялда, нухал къачӀаялда хурхарал. ГӀемерисел бакӀазда гьел суалалги росабалъ ругел бегавулзабаз ва депутатаз цадахъ рекъон хӀалтӀиги гьабун тӀуралелги руго. Гьелъул гӀаксалда, камулел гьечӀо гӀадамал кире бегавулзабаздасан гӀарзалъ инеялде лъаларого нижехъе рачӀунелги. Гьединал гӀадамал нахъчӀвазе нижерги ихтияр букӀунаро. Гьединго нижер ихтияр букӀунаро гӀадамазул авторасул ихтиярал кигӀан нижее данде кколел-кколарел рукӀананиги, къватӀире кьеларилан чӀезе. Щивав чиясул жидерго букӀуна гӀакълуги, лъайги, пикруги, бихьиги, бокьараб суалалда хурхун. Гьединлъидал нижеца хӀаракат бахъула чиясул напс гӀодоб гьабулареб, доба-гьанисан рагӀараб гуреб, хӀакъикъияб баян бугищали цӀех-рех гьабун, бакӀалъулаб телевидениялдасан къватӀибе кьезе. Ниж гуро хӀаким-карим вукӀа яги гӀадлу хвезабулев чи вукӀа гьесие гӀадлу гьабулел, яги гьел тамихӀалде цӀалел гӀуцӀи. Гьелъие гӀунги тӀокӀал гӀуцӀаби руго районалда: прокуратура, следственный органал, районалъул жанисел ишазул отдел, суд ва гьеб гуреб цогидабги. Гьез чӀезабила щив витӀарав, щив мекъав вугевали. Нижеда тӀадаб буго нижерго пикру гьез борхулеб суалалда сверухъ загьир гьабизе. ГӀемерисел хӀакимзабазе, гӀадамазе бокьула жиндие гуреб цогидасе бадибчӀвай гьабизе. Гьеб мекъи буго. Нилъ пачалихъалъул хӀалтӀуда ругелгӀан заманалъ хӀадур рукӀине ккола, рецц-бакъ батаниги, бадибчӀвай батананиги, гӀайиб гьечӀев чи вукӀунарелъул битӀун къабул гьабизе, жиндирго ругел гъалатӀал лъугӀизаризе. ЧӀалгӀади гурелъулха, цебехун бицаралда хурхун, гӀемерал абиял, биценал кицаби нилъер умумузул ругел. ГӀакъиласде дандеккун гӀабдаласул цо тӀокӀлъи буго: гӀабдал кидаго живго жиндасаго рази вукӀуна. Бициндал тӀекъав лъала, вилълъиндал рекъав лъала ва гьел гурел цогидалги абиял. Гьаб заманалъ гӀемерисел гӀадамазе бокьула лъил букӀаниги кӀалалдалъун, кумекалдалъун жиндирго цо хасаб мурад тӀубазе. Дуца щай дусда, асда, гьадин-додин абуларилан малъаризе. Лъиего бокьуларо живго кигӀан витӀарав вукӀаниги, дандиясул ракӀ хвелилан хӀинкъун, кӀвар бугеб суал борхизе, гьелъул хӀасил ккезе. Киназего гӀадин бокьула бокьухъан вукӀине. Гьеб мекъи буго. Щивасул бахӀарчилъи гӀезе ккола жиндирго суал гьоркьохъан гьечӀого тӀубазе. Дагьал ругониги руго гӀадамал бугелда бугебилан абизе кӀолел, гьезул кигӀан суал кьолесе бокьичӀониги, дандиясги гӀадамацаги адабги гьабула. Дагьал церегӀан къояз жиндирго рекӀел ахӀиги ун, нижехъе ячӀарай Хунзахъ росулъа АхӀмадова ХатӀиматица бицана росулъ лъеда хурхун бугеб захӀмалъи. Лъим гьечӀищха, лъим, бищунги. Лъим букӀунароха, гьагъала гьадин яццахъул вас хур гьуце бекьизин вачӀуна. БахӀичӀо хун кӀурун тӀарасин унколехъе. Ва гьаб жо битӀун бугищ дир? Гьагъабда гьадин жо, гӀадлу, я хӀукуматалъул гьечӀо, я диналъул гьечӀо, законги гьечӀо. Дир улицалда цониги чирахъ гьечӀо токехун, гьале гьаб чирахъ базе йокӀинан, цо базе мукъан дица чирахъ дор хӀатта алкӀалде ва дор эбачӀуни кварукъ матиларха дова, кӀудие чирахъ букӀан дир цени базе, добги рекӀинчӀо. Цо доб тухручагӀазе гӀарац кьез карахала, ас къотӀун буго хизрица къватӀахъа чирахъал. Дозиги гӀарац кьезе гъосищай, гьаб цо цӀез ккелайищ? Гуружоцо валлагьи, вакил орра, сесда щиб жукӀунчи. Даниги боцӀи щихьулев чиясда гьаб ракӀусда рашав цӀоли. КӀудиянс хӀалтӀудел эл, кӀудиянс югъуб совет, гъухь къваригӀинщинаб росде къваригӀинщин гьез кколади. Жиндихъе гьечӀил олал эб токги, лъимги, каму дида хъвадаризе лъаларо, гӀемер гаргазе лъаларо. Гьугъи административде. Нуж гъо чи задерждалъ дила щвелароха, гъо ХӀамидил иш бикьарго. Заместитель. Заместитель гъосдасго инили тӀаду, гъо чи бицин. Гьале гьеб телевидение кикалда нужер ругел диана, гъойги ятӀини ан диц щи гьес кколев аргӀенил дид халар хъван кьездихъ бажарун. Гьале гьаб стад рии, гӀадахъ букӀунархин, талихӀ дадани цо-цо къасиихъ биччама, цо-цо радалги биччама чӀунха. Цинги лъел тӀоли цосин жо чуризе лъимичаригун, занкъан уна нахъецӀан. Турфахус. ХӀакъикъаталдаги цохӀо Хунзахъ росулъ гуребги, районалъул гӀемерисел росабалъ бугеб унти буго ракъдалъе лъим гьечӀолъи. Гьеб захӀматаб суалги буго. Амма гьелда хурхун лъалебги лъаларебги бицин гӀадамазул мекъи буго. Цин росдал бегавуласде гӀайиб гӀунтӀизабилалде цебе, нилъеца хал гьабизе ккола гьеб суалалда сверухъ нилъецаго щиб хӀалтӀи гьабулеб бугебилан абун. Чан чияс исраф гьабичӀого рокъоб лъим хӀалтӀизабулеб бугилан абун. Мадугьалихъ вугев чи лъим гьечӀилан гаргалев вукӀаниги, лъица гьесухъ гӀин тӀамулеб? Рукъ тун къватӀибехун бугеб жоялъул лъица ургъел гьабулеб? Жакъа гьекъезейин, черх хелеялъин, квен-тӀех гьабизейилан рокъове бачараб лъим нужецаго хӀисаб гьабеха, сундуе нужеца гьеб хӀалтӀизабулеб гьечӀебали. Жанир жанахӀал хӀажатхабиги гьарун, жиндирго чороклъи къватӀибе ине гӀоло, риидалги хасалоги лъим къватӀибе биччай лъил батаниги мекъи буго. Гьелде тӀадеги цӀакъго цӀодораз цебе бугеб огородалда бекьараб жо бичӀчӀачӀого букӀинилан абун, тӀубараб сордо къоялъ къватӀибе биччан толеб буго лъим. Гьеб битӀарабищ нужеца гьабулеб бугеб? Гьедин хӀалтӀизабулеб бугони, лъим кигӀан кӀудиял чӀахӀиял трубаби лъун бачаниги гӀоларо Хунзахъ гӀадаб кӀудияб росулъ. Киб бугеб нужер ислам, иман, ихсан? Гьедин исраф лъим гьабейилан хъвараб бакӀищ нужеда батараб? Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб Хунзахъ росдал жамагӀат, диналъул вацал, яцал. Жакъа нилъеда киназдаго лъала лъел проблема. Лъел проблема букӀиналъул бицунеб буго тӀоцебесеб иргаялда. Нилъер росулъ лъим бачӀуна ЧӀондокьан, ЦӀорорицатӀасан, ЧӀегӀерхьетӀасан, Гурукьан. ЧӀегӀерицатӀасан бачӀунги, Гурукьан бачӀунги лъим хӀалтӀизабула ЧодотӀ авалда, Лъарахъ авалда. Гьединго ЧӀондокьанги, ЦӀорорицатӀасан бачӀунги лъим хӀалтӀизабула ХӀорихъ, Лъарахъ, Самилахъ, ШулалъутӀа, жаниб магъилъ. ГьабсагӀатил жан нилъеда киналда бихьулеб буго, исана сон киналго бихьулеб буго нилъер. Цее гӀадин ралел рукӀарал цӀадал ралел гьечӀелъи бихьулеб буго. Цее гӀадин нилъер ЛъаратӀа лъим гьечӀелъи бихьулеб буго. Лъим къанагӀалъун буго. Жиб-жиб къоялъ лъетӀа хӀалтӀулел Хунзахъ росдал администрацияго хӀалтӀухъан рахуна, магӀардеги рахуна, источникалдеги рахуна, киса-кив халолелги руго, возможность бугеалъан лъим жаниб ккезе гьечӀелги гьечӀо. Лъим цее букӀаралдаса 50% лъим далъун буго источникалда. ГьабсагӀатила жаниб бажарарагӀан гьеб лъетӀа хӀалтӀулев вукӀиев хӀалтӀухъанас лъим бикьун кьолев вуго. Нилъеда киназдаго лъала нилъер росулъ буго гьабсагӀатил жаниб 24 ицц. Советалъул тӀада хӀалтӀи буго 24 иццда лъим букӀине гьезе. Жакъа 24 ицц гьечӀо росулъ, жакъа буго 1200 ицц буго нилъер росулъ, щай гурелъул жиб-жиб чияс рокъой рачун руго лъимал, лъун руго насосал. Жакъа жиндихъа бажарараб къагӀида жиндир рокъой лъим бачӀарас нахъе мадугьаласул рокъой лъим бугониги гьечӀониги гьелъул ургъел вугев чиги къанагӀалъун вуго. Нилъеда лъала гьабсагӀатил гьекъезе хӀалтӀизавулел, лъим хӀалтӀизавулев вуго жакъа жиндирго гьоцӀи вуго хур лъалъазе, бекьараб жо лъалъазе. Дир тӀоцебесеб иргалда гьари буго жамагӀаталдехун. Жакъа гьадин къанагӀалъун лъим бугеаха, цо нилъерго мадугьалихъугеси лъим щолеб хӀалалъ гьеб лъим дагь исраф гьечӀун тейилан. Нилъеда киназдаго лъала нилъее бачунеб буго гьабсагӀат Нахъ-МагӀарсан 18 километр лъим бачунеб буго нилъее, гьеб бакӀалда буго 120-й турпаги лъун лъим бачунеб буго. Гьениб хӀалтӀулел ругел подрядчиказул обещание буго, гьаб 10-15 къоялъ жаниб гьеб лъим нилъер росулъе бачӀине. Гьеб лъим бачӀарахъаги нилъер ургъел бахъил ккола лъел. Гьединго буго нилъер цоги лъим бачараб бакӀ буго, жаниб магъилъ лъим бачӀунеб бакӀ буго БекьечӀдерил рорхъотӀасан. Гьенисанги возможность бугеб къагӀида, гьеб лъимги жаниб ккезе гьабун буго, тӀад гьеб цӀунизе рукъгицин гьабун буго. БукӀаниги нилъер авалдоги бассейн буго, 80 тонна жаниб тӀолеб бассейн буго, гьеб бассейналъ жаниб лъим накопить гьабизе бажарун хӀал гьечӀо. Гьединго руго нилъер бассейналъ хадуб лъим бикьулеб бакӀал. Къадалги гьавун, жаниб сверараб бакӀ буго. Сордоял риххизун ратулел руго къадал, рахъун ратулел руго решёткай. Гьединго возможность бугеал дагьниги лъим регулировать гьабизе возможность бугеал хвезун ратулел руго крантал. ЦохӀо Хунзахъуги сельсоветасги, гьединго цадахъ буго кӀиго лъетӀа хӀалтӀулел хӀалтӀухъанасги гьеб цӀунунги бажарунаро. Бихьарав чияс аязе ккола, жакъа дуца гьеб къварилъи щавас жамагӀаталъе гьолиуги, жакъа дур рокъой лъим бачӀанани. ХутӀаразе лъим бачӀине кколарилан щай дуда ракӀалде кквелилан, нилъеца цоцазе замечание гьечӀун гьеб лъел исӀаб квеш вукӀине вуго. Кин букӀаниги цояб 10-15 къо нижер пикру вуго. Цо къо цо авалде чан, цо къо цоги авалде чан, гьеб лъим биччан хӀалтӀи гьезе, жакъа гьел карантал хисулел руго, гьел хвезун ратаращинал карантал хисулел руго бикьизе кӀолеб хӀала. Гьаб бакӀалда хизица бицунелда дун рази вуго. Жакъа азаргоса цӀикӀкӀун цӀа ракьи жаниб бугеб Хунзахъ росулъе лъим бачун букӀана цохӀо иццахъе лъим чвахи мурадалда. Жакъайин абуни гьеб росулъ къанагӀатги чи ватиларо иццидаса лъим цӀолев, щивасул рокъо-рокъоб буго ицц. Гьеб квеш бугилан абулев чиги дун гуро, амма рокъо-рокъоб лъим букӀунилан абун, жанир жанахӀалги хӀажатхабиги гьарун, риидалги хасалуги лъим къватӀиб биччай жамагӀаталъеги битӀараб гьечӀо. БичӀчӀула, живго ворчӀаралдаса нахъе мадугьал кӀалдиб жилаги бан вугонанги ургъел гьечӀел гӀадамалги гӀемер рукӀин. Амма гьеб мекъи буго лъил батаниги. Гьединго кигӀан иман лъугӀарав чи вукӀине кколев, бассейналъул къедги биххизабун, жамагӀаталъе бащад гьабун бачараб лъим жиндирго гъубехун цӀикӀкӀинабун крантал рагьун къалев чи. Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат. Халайха нужедаго бихьизе цо росулъе лъин уни бищун гъоркьие лъим бикьулеб бакӀалде. Цин биххун къедгун жаниб лъугьун ратун, забор лъура гӀадинанги гьун тун букӀана. Ил тӀаса хадубги билалтӀасанги къедги биххун жанир раккун ратана. Цо вас жиндирго рахъалдехун кьурун, цо вас жиндирго рахъалде кьурун, дица регулировать гьабураб куцалъ толи гьечӀо мун. Гьаб бакӀалда жаниха. Хадуги тӀадехунги вуго цогиги лъим бикьулеб. Дова руги каранталги цо хӀосги бан тӀезе гьабун буго, цинги гъоб кьурулел жо. Жакъа гъоб карантал хисилилан данде кколищ бихьизе, гьелде тӀаделъунги ругоха ниж, гъоркьехун ругеги цогиги, лъим рекъезезе буги крант, тӀубан рагьизеги рагьун, хӀосица резьбаги бухун кьурун унареб куц гьабун буго. ТӀажолъунани эбги толаро, фундаментный блок лъун вугӀана, элги толаро, жанир раккула, цинги гьаб цо гьоли чагӀаца гьаизе толи анани бищун лъикӀ вукӀинан. Цинги бокьарун лъим букӀин гьел олев, эб гьаизе тар чагӀи ругел нужилгун. ГьечӀелъи нижеда кӀолар букӀин гьезе. Гьанже гьадал жанив кӀиго цистерна. Гьадаб кӀиябго цӀезеги гьун, росулъ бачӀун нилъетӀе тӀаде, доб дагьа-дагьа ккун, доб биччалеб куц гьун, гьединан гьаязеб ракӀалда вуго гьанже жакъа къокъасан байбихьун. ТӀокӀаб нижеда гьазе кӀолеб жо гьечӀо, цохӀо гьари вугоха, гьаб гьоли чагӀаца гьазе гьаб карантазул иш, гьаб бассейналъул бетӀер жибго тейилан. БетӀералда лъимги дагьлъун буго, нужеда бихьула ишха ракъдал цо муги, иццазул бетӀералдаги гьечӀо, къвей-къвел гьадай ананиги дова нижеда гьазе кӀолеб жоги гьечӀо. Гьадинан бугищ гьабсагӀатда жани авалалда хажакъа цо авалалда лъим биччан, метер цоги авалалда лъим биччан, гьаб Гьединан график гьун гьебги гьечӀо. ГьабсагӀатил анисаце тӀадехунгиси щвани, гъоркьиси щвечӀогун, гъоркьиси щванани, тӀадехунгиси щвечӀогун гӀадин гьакъадин гьоб жо буго. Анисаце турпай лъун руго иццазе лъим бачинилан, цохӀониги гьечӀо гӀадамазул рокъое лъим бачинилан лъура турпа. Кинабго чи цого турпалда хурхарахъала, цоси щола, цоси щоларо. Ккилал гъва напор ругила, гьаниб бачӀун ячӀил ал, гъоб ток гӀадин букӀунаро, гъоб жиндиго бигьалъи унлъин. Гьанже бищун росулъеги гьаб цӀитӀасан лъим бачине хӀалтӀи гьазе ругилги али рагӀана, гьеб гьавунани гуругун, росулъуги система, единый система ккун мус, щибни хӀалтӀи гьолев вугунани, лъим тӀубанго росулъ къатӀине гьечӀогун, гьавунги бажарунареб куцалъ вуго, цолцатӀи гьоркьоб перемычкаги лъун. Гьаниб хизрил гӀайиб буго, лъим къватӀибе биччалел крантал хвезарулел ратарал гӀадамал тӀатинарун, жинца щиб гьабилилан течӀого, лъим исраф гьабулел, бассейналъул къадал риххизарулезда тӀад гӀакӀаби къотӀун тамихӀалда гьел цӀачӀулъи. Жакъа нилъеца нилъер рокъоб къед биххизабурав чи толарогури, биххизабун батанилан абун. Щай гьеб такъсирчи гьедин тезе кколев? Жакъа кӀиго-лъабго бакӀалдасан лъимги бачун, магистралалъул мухъалда турбабиги хурхинабун, огородалда бекьараб жо лъалъан, рокъор бассейнал гьарун, цоялги гьекъезе лъим щоларого, цогидалги те, Хизрил батаниги, ГӀалил ГӀумарил батаниги гьеб микьи буго. Гьаб лъел ахӀи-хӀурал тӀан ниж щияб къоял къватӀир рахъуна кикӀалда щиб бугел халайзе. Гьаб бищунго кинав чиясе кӀаде балде къара суал буго лъин, лъелги, лъеда цадахъ ругел мойкадаги. Гьале гьаб бакӀалда ниж цебе чӀун ругел алда буго распределительный бачок гӀада жо, щуго авалалде уни. Гьеб щуго авалалде уни бакӀалда соединить гьабун буго гьагъал мойкай ругеги лъим бугеб бакӀ. Гьаб щуябго авалалъул лъим къотӀизе ккола, гъол мойкаде уни лъим къотӀизе кканани. Гьелъ цингиги нижехъа гьеб мойкаде лъим къотӀун бажарунаро, мойказул бетӀергьаца жодоцаго жододаго яхӀги лъун, намусги лъун, гьагъал мойкай чӀезе гьачӀогун. Гьеб буго бищун кӀудияб. Гьаб бакӀалда жаниего кӀиго цистерна нижер, цоялъул 50 куб уна, цоялъул 30 куб уна. Гьеб кӀиябго цистерналда жани жакъа халагьизе, бихьизайзе кӀунгутӀи буго квеш ккара жо, тӀаде бачӀониги, тӀаса униги лъин почти бащад буго. Запасалъе цо щибниги жо гъоркь хутӀуларо, щай гурунани гьечӀогун лъел бетӀератӀа лъин. Я ЧӀондокьа гьечӀо лъин, я КъверкъвенихъаратӀа гьечӀо лъин, я ЦӀоро-ИцӀа гьечӀо лъин. Буго, нилъеда бихьулеб щин, нилъеца хӀалтӀизал бихьизал лъим буго, батӀияб лъин тӀокӀа гьечӀо буго. ТӀаде цӀадалги ралечӀони, ракъдала сонги бугонани, къваригӀаращинас лъалъадезеги хӀалтӀизавали йугони, гьекъезе гуронани, лъин гӀоларо. Хасало нилъеда лъала, щай лъин гӀоларо мукӀарале, риидал гьадин гъоб жо бачӀин рукӀуна тилароха, рииги бачӀанаха нилъер гьеб рехьара. Гьенгеги гьари буго, кӀванагӀан экономить гьай лъин, гъоркье ругеца исраф гьайчӀунани, тӀадехун ругезай дани лъинги хутӀила, цо какадул чагӀацаги, цо къаси гӀадамал рокъоца ара гъоб жо гьорахъала гӀаги гурони, какадичӀун танани, дагьаниги лъин нахъе хутӀилаха. Гьари буго гьеб лъин экономить гьайилан. Гьединго гьеб росдал жамагӀаталъул разилъун кӀутӀи гӀарз буго росулъ мойкаби рагьаралдаса росулъ лъим далъанилан абун, мойкаби къачӀого росулъ лъим букӀинабизе захӀматаб иш бугилан абун. Гьеб хабар кигӀаналъ битӀараб бугебали лъазелъун, нижеца хурхен ккуна Хунзахъ мойкабазул бетӀергьан ХӀасанов ХӀасанилгун. Гьанже гӀенеккизеха гьес бицунелъул. Ассаламу алейкум, жамагӀат. Нужер цӀакъ гӀемер гӀарзал ругел олигол чи лъим бугел мойкалде илан. Нужер рокъо гьечӀилан. Дир гьаниги гьечӀолде лъин, дицаги босулеб лъин, бичизе бичун. Газелал нахъе бала цистернаги, цистерна цанци кьабул дир гьани жаниги. Гьеб нужерго гьени гьечӀ гӀадин дир гьаниги гьечӀолзе. Нужеда мацӀал гьайз гъой иун вачӀана, чанго нух администрациялъ рачӀана гьеб проверить гьайзе. Чанго нухал участковый вачӀана, жакъаги рачӀана гьелго участковый, гьезда бихьана, гьале гьанже телевидениеги ячӀинев, гьезда бихьулев йиго, гьечӀо кранс къватӀиб бачӀун, гъоле рагьахъе кранги капли ячӀуни. Нижецаги баччуллъин, баччизе баччун, гьеле телевидениелда бихьана, 10 тонна уни дуяги лъун буго, добги цӀезабун букӀуна, гьабги букӀуна, гьаба жанисан кьабун гурун, гьабсал дир гьаниги гьечӀолда гьеб лъин. Гьеб нужего гӀадин заинтересованный диеги лъим бачӀине. Ва гьаб бакӀалде рачӀа, гьединан гьечӀин, дуа гьечӀин, гьани гьечӀилан рачӀуна. Дир гьаниги гьечӀо. Дицаги бичун босулев гьеб лъин. Бажарарщинах дица баччизе баччула. Насоса кьабула гьани бочкал жаниги дуеги. Гьелъ жо гьеб лъин. Дида тӀадехун вугезул даг гьечӀо, гъоркьехун вуго, дир гьаниб букӀинищха, бихьана, цоцазда рачӀана участковыял, рагьана кран, дуас гьаниго бачӀун гьечӀо гьеб лъин. Буччун бугеятани, щиван бугеятаниги. Умумузул аби буго, гьир бакӀлъидал хӀама кьололъ чӀоларилан абураб. Гьелъухъего нилъ релълъунел руго лъим далъидал гьелъул гӀайибал ралагьизе. Гьаниб ХӀасанил кинаб букӀаниги гӀайиб гьечӀо. Гьесги жанир жанахӀалги лъун нужецаго гӀадин хӀалтӀизабулеб буго лъим мойкаялъе. ГьечӀунани кьун гӀарац босулеб буго гьеб. Нужецаги нужго рикӀкӀунел гьечӀо гури гӀайибияллъун. Мойкада хурхараб вопрос, гьебги вуго гӀемер чиясда унтулеб вопрос вуго. Гьел мойказул машинаца баччун цӀезе гьолел жо резервуарилан ола. Дун гьеб бакӀалда чанго нух щвана, участковыязул кӀудиявги вачунги щвана, участковыял рачунги щвана, цониги къоялъ гьезул мойкал жаниб бачӀуни карантал тӀахьин, гьаб росулъ бугес батӀи лъинги батичӀеб бакӀалда, гьечӀеб заманги ятана, гьеле жакъаги, гьаб бакӀал жакъа дида хъирачӀун вуго гьоболлъул телевидениелъул чагӀи, жакъаго ритӀилел участковыялги, чӀезейилан мойкайги, мойкалда бан росулъ лъин гьечӀун дица лъаларо. Лъелго гӀадаб захӀматаб ва рахӀат хвезабулеб суал буго Хунзахъ росулъ мех-хур цӀуни, боцӀуда вихьти, гӀугӀ-гӀужде рахиндал гӀулилазе минаби разе ракь кьеялда хурхунги. Валла, вац Гъайрбег, хурги бекьула нилъеца лъагӀалие цохӀо нухалъ. ГьабсагӀат дун хурисе ячӀине хуралда ракӀги унтун. Дица хури бекьулай жоги букӀунаро, гьабсагӀатги руго чувузул цӀун. Анкьго мечи буго цолцада релълъара, лъилали лъаларгойин щуги. Депутатал це щиз рищуй рукӀара, гьанчи щай рищуй ругел дида бичӀчӀуларха, Гъайрбег. Депутаталил ун рищуйлу бищунго боцӀиги буги, жодоегоги цин гӀадлуги чагӀи. Гъо депутатасул цӀар жакъа нуж данчӀвалде идун советалде ишун дица эв бициниги бицана. ГьабсагӀатги бицине кӀола. Радал къаси къватӀив гъолив, радал рокъой ячӀунив гӀака хадув гьун мечегун. БачӀине бачӀун Жалул ГӀалигил рукъал нахъа бегулев вуго. Ва нилъее букӀанха цей хӀархъадир гӀуруйл ун гьаб гӀуру. Гьаб гӀуру гьакӀал жанив чагӀазе букӀан. Гьудуб гурутӀа дид бичӀчӀулар, Гъайрбег, дов щизе къамуги боцӀиги унаргунали. Нилъеца гӀей гьолюха боцӀуде. БоцӀи бачӀунех бихьулечӀо оц бетӀергьада. БетӀергьада бихьулел гьудуй кванай щай рачунари. Вехьасе гӀарац кьолечӀил олев, Гъайрбег. ГӀарац кьезе кканани, гъо боцӀиги кванамачӀин кколлъулха. Кваназеха. Щизе бугел дида бичӀчӀуларо, гьечӀо, кигӀалданиги хур-херлъул гӀадлу гьечӀо. ХӀамулги ру, чувулги ру. Бекьар хурис тӀаде унев мотоцикл чан, гьугъу жо бихьуларищ, Гъайрбег? Гьаб жакъа дуда нахъа магь вуго, сундуй дуца гьаб магь рокъой яцун? Валла, рокъой жанни тӀомуй мачий баччулев хуц. Дуца щай мече жанни тӀомуни гӀаданаца гӀадин къватӀий щай ччала? Жеги дир мачида кӀалтӀа кӀихьичӀо, Гъайрбег. Гьеле гьадин баччун жо кьун хьихьун мун дица мече. Це мачал унаан дой колони, вехьги толаан. Ки колония кӀуги? Лъи доб цӀунумуй, лъил гӀия доб цӀунумуй? БоцӀиги ине, гӀиги ине, чатадири дуа лъикӀ вуго, Гъайрбег. Гьудумухъалъи цӀолокьа лъикӀ вуго. Дов жанимихъ дов мухъалде вуго. Гьаб тӀасирухъадул боцӀи халай гьабсагӀатги дица нолъ ратӀа гьоначӀун вукӀара, хухалу андир рокъон нолъ дун анкьу тӀугьар рахъ дой магӀарди ун дица доба ал щвезун. Щай вуц щвезезе гьулар гьакӀал дой гӀи. Дуца халай гьадалда буйщина гӀиха. Тохлъарун гьаба ал жани ячӀун гӀуру къаму бецизе. Щай бецизе гӀуруги къан хӀама мече бегьулари? Гьез ккол дур пикруялда? Валла, дир пикруялда, советасги гьез ккола, совет гьатӀаруги це гьез ккола, рищунуги депутатаца гьез ккола, жал депутаталуги леон боцӀиги магъитлъигъун депутаталуги лъицани гьулар, Гъайрбег, хӀалтӀи. ГӀадлу гьайзе ккани, цуси гьун, цуси гьайчӀун. Гьелединха эбуги. Гьединаб буго, бищун це гъози гьолечӀо гӀадлу, хурги бекьули, боцӀиги хури унай нагагь анани гъочиси гьолю. Гъоркьис дир гӀако ан, Гъайрбег, багъули жо лъугьун, цо нухалъ магъилъи уматун. Дида гъо васас она, чияр бекьар хуригун гӀака кӀваричӀилун. Бачини бачун жец цӀолокьи щвезун хасалихъ гӀака хъун. Щай чияр магъилъи ун дий гӀака къваригӀумуги? Гьеле мечеги дир жан тӀому гьелъие баччун гьабгун дунги ячӀиниго. Жакъа дуда оскӀо дуда рихьулатилха дур хурул, хур кьурад мадугьалзе, хурул мадугьалзе. Жакъа гӀемер чис бекьулев вугищин хурзал? БекьулечӀо, щай гъо бекьили? Щай, Гъайрбег, гъо бекьили? Бекьар жо тӀаде боцӀи гъумугехала. Гьеле цо къолъги доб ТабхӀи Мухтарил хур рукӀан гьадаб хур. Картошкаги гьакӀалда, Соле Хадишдил хуру гьугъуалда тӀалъун кванали боцӀи юк. Сунде гъо бекьили? Дица бекьилар тӀаделъул хур, щай дие гъо хур бекьун? ГӀулдул гьечӀищани? ГӀел вугоал рокьо гӀанси гӀел. Це лъабго гӀел вукӀунан. Кихъ руги гӀелал? Малъ гӀанси малачица гьолжойищ гӀеллъи вукӀунехӀ? Дой, мунагьал чурай гӀашал узица, цо мачил рачӀ къотӀуман хъандиру кьамун. Жакъа дидай ракӀал куман дица рачӀ къотӀилин хъандирухьил он. Гьеб гьунани гурин гьанчи боцӀу бетӀергьадай лъаларо, советасдай лъаларо, гӀеласдай лъаларо, дида бичӀчӀулари алда хур-херлъул хӀал. ХӀакъикъаталдаги ПатӀиматица борхулеб суал битӀараб суал буго. Дида бичӀчӀуларо, цогидал росабалъ кӀолеб хур-хералдаги, гӀи-боцӀудаги сверухъ хӀалтӀи гьабизе, щай Хунзахъ росулъ гьеб кӀоларебали. Нужецаго хал гьабеха, магъилъиги раккун, чан чияс хур бекьулеб бугебали, щайде гӀадамазе бекьулареб? Экологически бацӀцӀадаб нигӀмат бокьиларин абундай? Гуро, бекьараб ракьалде тӀаде боцӀи-панзги гъун хвезабизе, жиндирго гъинги, захӀматги, чӀалгӀади ккезе, нерваби хвезе, боцӀул бетӀергьабазегун тушманлъи кквезе бокьун кӀутӀелъ бекьулеб гьечӀо гьезир ракь. Ракь нилъер бечелъи букӀиналда лъилго щаклъи гьечӀо. ХӀакъикъаталдаги ракь ккола гӀумруялъул аслулъун. Аби гьечӀищха адамцин ракьулъ гьавунилан абун. Нилъер умумузги гьеб рикӀкӀунаан бищун къиматаб хазиналъун. Хур кьезе ккани, молодой семья, хозяйство рагьарахъала, гьаси заодно гъос заявление хъвани, хур кьезе ккола гъосиха. Хур кьола гъоси, гъоб рукъзалги тӀаса рахъунха, инха ункъо къали хьали бакӀилан. Олха нилъер, инхала рукъзал тӀаса рахъани, масала, къали хьали бакӀ атани, рукъзалда гъоркь эбги тӀаса рахъун кьолха. Инхала рукъзал гъосда хадур ратичӀони ункъо къали кьола гъоси. Ну, заявление хъвар чиясе батӀаго гьел хурзал кьунгутӀи рукӀунаро, ну, гъодинго вуго гъобгиха, гьабаз ракьул закон буго, хурзалги рекьичӀун таниха лъабго сон нахъе осилан. Ну, гьанже гьаб заманалда нилъер цо хурзал рекьул чиги гӀемер рукӀунаро, вукӀинчӀони гьенже гьесда хадуе хур бекьизе жакъа бекьичӀо метерай бекьилан, гьесда хадуго толха, нахъе осилан гьедин. Хотя земельный надзорилан бачӀун жиб лъагӀали, гьаниб проверка гьазеха хурзал рекьулел ругищ гьечӀищ, щиб кинигила, бекьулел ятичӀун даже штраф лъол до 100 тысяч, штраф лъол цо нух лъунги вукӀана гьедина жо. Ну, положение гьедин вуго хурзал зулха, а так гьебго положение рукъзазулго гьадина. РекьичӀун нахъе росилан. Хозяйство рагьарах, ну, как-то нилъер лохъа цо хозяйство, гьедигӀан цо кӀвар кьоларухъ хозяйство рагьизилан, хадур лъимер гьун, хадур жодорго хозяйство справка жо къваригӀунех, энха рагьул, гъолтӀе вахӀ хозяйство рагьичӀун гъоб семья хадуб бачӀунечӀилан гьагъаз хӀисабалда гурун рагьуларо хозяйство. 94-й года кьунуан нилъер гьаниб хурзалха, гӀемер чиясул гъолха, бессрочный пользование лъиланха, кьур свидетельство ру, гъол свидетельство жалги руго, временный жалха, ну гъол, гъовуха гъо хурул бетӀергьан гьав свидетельство кодове чи хвани, энхала гъо чи хвани, гъоб хур гъосда хадуб букӀунарухъ дальше, гъоб жола хвезан гъосда хадуб тезилан. Ну, гъол гӀемер 94-й года кьур, больше половина гъол хунги руго гъодин чайха, гъоб свидетельство руги. Ну, гъоб нижеца дан навстречу рачӀун, энхала гъосул вас вугониги, энхала вас, вас вугони жинди инс дедушкалу, бабушкалу хур кьелун, эдинан кьолха эбги. Элъул цо эдигӀан къварилъи гьечӀо кьетӀунго. Ну, общем, цо кинабго жо законалде бачинилан цӀакъ захӀмат хӀисабалда гьабсагӀат ракьазулги хурзазул кинаб жо иш. Ну, рехун тун буго гъолъул вопрос. Энхала цо чи тӀаялъун гьун бажони хӀалги гьечӀо гъолъул. Энхала тӀасуе чиясеги интерес гьечӀил кколде гьелъул законалде бачини. Гьединан буго гьелъул вопрос. Районалда къанагӀат чи ватиларо жинца хур щай бекьулеб, бокьи щай бахъулебали, гӀи-боцӀи щай хьихьулебали лъаларев. Киназего дидасаги лъикӀлъала гьелдаса инсанасе букӀунеб пайда, хайир. ЧӀалгӀадейищ умумузул аби бугеб, хур бекьичӀес хӀанчӀиларо, хер бецичӀес чӀамилароян абураб. Амма гьеб кициялъул гӀаксалда, гӀемерисел гӀадамаз их бачӀун хаслилъе щвезегӀан, хур бекьаралдаса бакӀаризегӀан, инсанасухъе я хӀалухъен, я картошка, я хер кодобе щвезечӀого букӀиналъе бажарараб хӀалтӀи гьабулеб буго, магӀарда бехьасде цебе гӀи-боцӀи кване гъечӀого, гӀадамазул хурзабахъе гьебги гъун паракъат рукӀине. Гьеб рахъалъ гӀураб хӀалтӀи жидеца гьабулеб гьечӀолъиялъе мукӀурлъизе бокьулеб гьечӀо Хунзахъ росдал администрациялъеги. Гьеб гӀайибги кигӀан Хизрие бокьаниги бокьичӀониги Хизрида тӀаса унаро. ПалхӀасил, соналдаса соналде, къойидаса къойиде Хунзахъ росулъ гӀадлу холеб буго боцӀи-панз рохьдолъи гъеялъул, мех-хур цӀуниялъул. Лъиениги бокьулеб гьечӀо жакъа гӀи-боцӀуде вехьлъун вахъине, киназего бокьун буго кабинетахъ къо бихьулареб хӀалтӀи. Бокьи гьеб батӀаго квеш гуро бугеб. Квеш ккараб жо буго, нилъер пачалихъалда я бокьила, яги бокьиларилан абун цӀар чӀвазе хӀалтӀи гьечӀолъи. ХӀалтӀи бехьлъи гьабизейилан вахъарав пакъирасеги боцӀул бетӀергьабаз щиб багьана батунги гӀарац кьолеб гьечӀо. Щибха вахъинеб жинда бихьараб гӀакъубаялда рекъон мухь кьолеб гьечӀонани бехьлъи гьабизе. Гьеб пуланасе гӀадамазухъа гӀарац бакӀаризе чиги тӀамун, хӀалтӀи росдал бегавуласги гьабулеб гьечӀо, гьеб дир иш гурилан абун. БоцӀуда тезе мехги валагьулеб гьечӀонани, мех-хур цӀунизе гӀелги толеб гьечӀонани, цогидаб жамагӀаталъе хӀажатаб тӀубалеб гьечӀунани, щиб гьабизе къваригӀараб чиха росдал бегавул кколеб? БоцӀуда хурхараб вопрос букӀи, гьеб буго цӀакъ захӀматаб вопрос, аб кӀиябго ахирисеб соналъ боцӀуде нилъер хунзахъа чи вахъинчӀо. Гъоркьиса вукӀана Узалус ТӀагьадас вехь вукӀана, гьев вехь изагӀан жиндир боцӀиги бичӀчӀулев, боцӀи лъалев вехьги вукӀана, гьес лъикӀа хӀалтӀиги гьолев вукӀана росулъ. Байбихьана гьесие гӀарац кьункӀутӀи. Жинца абурухъе магӀарде боцӀи ячун гьечӀила, цояс багьана гьатана, ритӀа рокъой рачӀун йигила, цогияс багьана гьатана, гьагъав вехь микьал маялда лъагӀан гьес дие къотӀи гьун букӀана жо боцӀуд вахъин исанагийила гьора. Микьал маялъ дида лъазеван гьес, Хизрила жо боцӀуд вахъун бажарунарила, армиялде ине кколеб положениеги бугила жиндир, жо армиялде ине хъун вугила, жин тӀаса лъугьайила дурго вехь валагьила. Дица вехь валагьизе лъугьана микьал маялдаса нахъе, рес къотӀун хъуталанда ватан лъебелазул росулъа вас вачан цабал боцӀуде, моцӀица боцӀуде хьвадан гьев вас. Гьесие кумекалъе чи валагьаниги хунзахъа дихъе чи щвечӀо. Сверухъ районалдегицин обращаться гьуна, сверухъ росахъе обращаться гьуна, гьесие кумекалъе чиги щвечӀо, жинда гьаб жо бажарун гьечӀилан, лъабабго къо гьев вехь тӀурун ара. ГьелтӀаса гьадван хунзахъ гьару цӀалун вачана цоги вехь. Жиндирги цераличинеро багъаранила хезре, жиндихъе хьвадан бажун гьечӀилан. Жакъа къолда гьаб сагӀатил жани советлъул хӀалтӀухъаца гьолев вуго список, ирга гьавуни гурогун тӀокӀаб боцӀуде щолев вехь гьечӀо. Жакъа хунзахъ гӀадинан вукӀана, хъаладухъ вукӀана вехь валагьараб, гьев вехьги тӀурун ун вуго. Жакъа нилъеда киндал лъала гьеб боцӀуде вахъара вехьасе щолеб харж. 160 хӀайван буго гьеб рохьдолъ. 160 хӀайваналъул бетӀералса кьола 500 гъурущ гӀарац. Гьеб жо ккола 70-75 тысяч гӀарац. Гьаб бакӀал росулъе рукӀун. Руго чанги хӀалтӀи чагӀи. ХӀалтӀиялъ бажарун чагӀи бокьулей гьечӀо. БоцӀуд рахъинги йокьулей гьечӀо. Гьединго магъилги бицин гьелдаго хурхун дица, нилъер мех цӀунизе тун вуго кӀиго охранник. ГьабсагӀатила жанни церккун санал данде гьеб мехги лъикӀ цӀунулеги йиго, бажарун йигел гӀолохъахъа. Гьелги толарогун вуго, нужила гьитӀинаб возрасталъул чагӀи ругел нужер ихтияр ругищила мех цӀунизе, къватӀир рахъине. ХӀалтӀиялъ нужер ихтияр гьечӀилан, гьеб кинабги авали чагӀиги руго, жодор боцӀи магъилъиги ччали гӀадлу харж гӀадамал. БукӀуни хӀалалъ гӀадамаца жодор боцӀи рохьдолъе гъоли букӀарани, вехь чӀолан рохьдолда вукӀара, кумекги гьавулев вукӀарани, чӀолан вехь рохьдолда вукӀара. ГьечӀоха нилъер жамагӀатлъул кин вукӀаниги, вехьасе гьавулев кумекги гьечӀо. ГӀачи нухтӀе субботник объявить тун, гьеб бакӀалда вачӀуна кӀиго чи, лъабго чи. Цеца нилъер чи вихьул хӀал вукӀунарун субботникалда вукӀараб, дуе гьанихун рехул гамачӀгицин цо-цо щолел хӀал вукӀуна гӀадамазул гӀемерлъиялъ. Нилъер умумузул аби вуго, росдал газа кьурда рекӀунилан, кьурда газа рекӀине ккани, жамагӀат къватӀи яхъине ккола, кумек гьаризе ккола. Вехь щолев гьечӀилан ккун вачун Иванги боцӀуда танани, гӀисин лъимал шагьабиги кьун гӀеллъи гьабизеги тӀамунани, кинаб гӀадлу-низамха букӀинеб Хунзахъ гӀадаб кӀудияб росулъ? Рииялъ гьурзабахъегун боцӀиги, хӀарамлъи хӀалаллъи тӀалаб гьабичӀого, дир рукъ росу рагӀалда бугилан абун депутаталги чӀанани, лъицаха хӀалтӀи гьабизе кколеб росулъ, Африкалдаса вачӀарав гъаравасасищ? Гьеб мекъи буго, гьудулзаби. Дида бичӀчӀуларо вехь гьечӀилан абун, рокъоса къватӀибе бокьаралъув айилан боцӀи битӀулел гӀадамал. Гьел хвезегойищ гьечӀел, гьезул кигӀан дагьалдай ругел мунагьал, гӀадамазул лъами тӀаде босизе кӀолел. Гъезе бакӀ гьечӀеб батани, жиндида цебе бугеб огородалда щай боцӀи гъулареб, чияр хурибе гъечӀого? Дуца гӀадинан дов хурул бетӀергьанасги квине кколелъул хуриса, огородалдаса бачӀараб бачӀин. Гьаниб абизе бегьула, цо чияс гьабун гӀадлу лъугьунарилан абун. Лъугьуна, дутӀиги дитӀиги цӀачӀого гьабулеб бугонани. Цоясе гьабун, цогидасе гьабичӀого танани, гӀадлу лъугьунаро. ГӀадлу ритӀухъаб къагӀидалъ гьабун бажарулеб гьечӀонани, гьединав бегавул кьуна гӀарзаго нахъеги ине ккола. Кин бичӀчӀизе кколеб, кӀалал кколел, какал ралел, устарасухъе ун вид босарал бусурбабаз чияр хурзабахъе гӀи-боцӀи кибе аниги батӀалъи гьечӀилан къватӀибе гъей. Жакъа жидеего бокьуларев чидай гьабулесул рарал какалги ккурал кӀалалги киб бакӀалдедай ккела. ЧӀалгӀаде гуро цо росдал имамас абураб, хӀакъикъалъе хъвезе цониги хӀарамаб гурони, хӀайван хьвани гьечӀин нилъер росабалъилан абун, гьеб битӀарабги буго. ХӀисаб гьабураб мехалъ бихьулеб буго нилъ чӀагӀдаца гурел бугӀоца мехтун рукӀин. Заман щун буго цоцазде гӀайибал чӀвачӀого, Хур бекьуларевги, боцӀи-панс хьихьуларевги чи къанагӀатги магӀарухъ вукӀунарелъул, руччабаз бекьараб, бухъараб картошкаги, ламадурги, цогидалги нигӀматал гьарзаго бетӀергьабазухъе щвеялъе гӀоло, хурзал квине боцӀи, ракь мерхьине чуял чидар хурзабахъе речӀого тейин абун. Гурого, жиндир гьеб гуребги хӀалтӀи бугилан бигавулги чӀанани, тахбакъида вугес гӀадлу гьабилилан хурзабахъе гӀи-боцӀи цӀаниги гъун гӀадамалги чӀанани, кинха гӀадан хӀайваналдаса ватӀа гьавилев? ГӀадлу гьечӀолъи гуребги, росдал жамагӀаталъул бищун рахӀат хвезабулеб суалазул цояблъун ккола гӀол-гӀужде рахарал гӀолилазе мина базе ракьун кӀутӀи. Канализация цебе ккара-ккараб къагӀидалъ рачун, лъарахъе, цӀол бокье, хъитӀнире, росулъе лъим ине лъурал лотоказухъе чвахулел рукӀин. БитӀараб бицани, дол гьадин жоха ракьазул. Ракьал действительностиги законалда рекъонги кинабго, республиканский, федеральный законалда рекъон хъван буго ракьазул цин образовать гьазе кколел земельный участок. Земельный участок образовать гьун, после образования гьалу кьезе кколила в течение недели гьагъал цебе ккун гӀарзал рачӀун рукӀарал ракьал кьезе кколи, именно кьезе кколи чагӀазе, уведомление ритӀизе ккола нижеца, гьалу образовать земельный участокалги гьун вуго, гьалу нужее ракьал гьадин къолде кьезе ракӀалда вуго, ну, гъоб сайталдаги, газеталда гъойги кьезе кколанха, ну, законалда рекъонха. Ну, нуж уведомлять гьазе ккола заранее гъол. Анкьида жани гьадин кьезе ругин ракьалилан. Ну, гъодин гьедин жо гьечӀоха ани, дун 12 сон хӀалтӀилиюха ани, ракьал действительно захӀмат жалги ру, кигӀан захӀматаниго ракьал гьанже гъоб цо ракьал кьола глава вищилалде цебеккун. Гьеб уже как гъоб жо гӀадинан бачӀун буго гьеб. Порядок гӀадинанха. 11-й годалъ решил гьалде кьунха ракьал, 255 участок разбивать гьабун букӀана, 100-100 хадув чиясе кьун букӀана ракь ва. Гьанже хадув 16-й годалъги разбивать гьун гъодинго перед выбором разбивать гьун гъодинго кьунаха ракьал. Ха, на самом деле, дуца олж битӀараги його, щоле дун вукӀана гӀарзаги принимать гьолеха. ГӀарзада рекъон гьаси ккол кьезе, гьаси кколаревил оле жолда список холан дица. Дица список холанха, на самом деле, кьезе кколей чиясеги, лъабго лъиялъулги, закон буго гьанже, лъабго лъиялъулги чиясе ракь кьезил, гъоси цебеккун ракь кьун букӀинчӀи, букӀун батичӀони. Гьагъасе ракь кьезил, гъо последний лъабго сон гьанир житги гьолев вугони, гьаб заявление хъвара муниципальный образованиялда гьанир территориялдаги вугони, гьасе ракь кьезил. Ну, гъодин, ну, гӀадан цо бичӀчӀунгутӀиги ун гъолъул, жодор лъавалъин вугил, жодор ракь кьез кколил ун. Гъо буго до 18 лет кьезил ун хъван бугоха. Ракь кьезе, лъабго лъиялги руги, гьагъо инсуе, гьагъасул инсуе ракьги кьун батичӀони, гьагъав вачӀуна льготный очередалда. Гъобги гӀаданда батӀи-батӀи къалъ бичӀчӀулха, хъатамасан лъабго лъиял гьораб гьарал момент рачӀуна жодое ракь кьез кколилан. Гьедин жо букӀунаро 18 сон балалдиха. Ну, 16 сон, обычно 18 сон барахал кьолоха ракьал, гъодин чиясе 16 сонил он гьадинан чӀезо мукъун, жеца гьадин 16 сон бар. Ва ясил-василги хъванчӀо, лъабго лъимерил хъван буго. Гьала даже удочерить, усыновить гьор гъобги хӀисабалда йос щевулевха. Гъоб гьединан хъван бугоха ва, а на самом деле, ну, гьединан кьолищил он, гьединел кьоларо, битӀарайцани. Кьелищ вачӀун, гьал жинди ракь щвечӀел, я, дица хъван вукӀана, мун лъаларо дида щай кьечӀел, гьекъез ин ккола мун кьол. Нижер земельный комиссиял ол жо вукӀуна, ну, комиссия жиги, гьал данделъун гьадин чиясе кьез кколин, гьадинил додинил он хӀисаб-суал элъулги гьаячӀо жеги. Главный ракьал кьол чи главаха. Участвовать, хотя киналго гьайз кканиги, но гьабуларо гьес кинал полномочия жинди тӀаде росун вукӀунха. Жинцаго данде ккезун кьолаха, кьезе кколи, кколари чийил он гьолищ гъособ, щион гьолил, гьанже гъосда гьикъан гурун дида лъалареб. На самом деле, гьедин положение он ракьазухъал. Ну, гъорал кьурги гӀоларо гъол. Кьур гъулдаги контроль, хаду контролил ун, гьез кколил ун хъван букӀун гъоб. Гъуваги гъобго комиссияги ине ун, гьагъав чияс гьагъаб ракь хӀалтӀизолигищ, гьечӀищ, в течение лъабго сон, кӀиго сонал жани цо нух проверить гьес ккол физический лицо. Лъабго сонал жани цо нух предприниматель гъодин ракьа кьурчахъе, гъос гъоб селевой къаялъ хӀалтӀизолигищ, рукъзал гьолиялда, рукъзали щолиго, гъос бокьа гьори щолиги, тукени щолиги, гъодинан проверкаялъе ине ккола, ну, гьедин проверкаги гьечӀо нижер. Гьени гьази ун, гъоб лъабго соналъ гьагъас предупредить гьез ккола, лъабго соналъ. Дуй жакъа кьун буго ракь рукъзал гьаризе, ну, щай гьолари, дур щивги гӀунгутӀи ракь рукъзал гьангутӀизилан. Гъодина къагӀидаялъ уведомлятьги гьез ккола, гьебги гьоларха, гьени щибго гьедидони жуг букӀунаро. Так, ну, бищун цӀакъ квеш положениялда ругел ракьазул ишги, ракьал кьеялъулги, на самом деле, киназего гьечӀищха ахӀи-хӀурги къон херда бан. Масала, покон веко, инхала 90-й годалъ тому свод местных законов ил он, сходги ахӀун, адин-адинил он, ракьазул киназул. Ну, ваги оха, киназ секрет, дид бичӀчӀулар жого, цо къватӀиса чийил он, къватӀисайил он щиван вукӀин, гъосул эменги, гъосул инсул эменги, ани жи тойлукӀун, гъовасасда кин, гӀаги, кин хокӀин, энхал, гъосда жуго къватӀиса вукӀин, цин лъала гьечӀо. Энхал къватӀисайил он гӀечӀо. Жо хунзахъ гӀунго, энги хунзахъ хватун, ну, гъодин жалги руха. Ну, цо определённый чагӀазе сундухъни халайчӀун кьолев. Цо определённый чагӀи действительно гьеб къоло щуго лъеберго сомазегӀан рукӀанигиха. Ну, гъоб свод местный законалда гъваги, просто цо расходалдаха, къватӀисел он эмен инсуе ракь щуматичӀони, васасе обязательно ракь кьел он. Ну, гъодин жог дица олеван гьеб жоги, цо сурукъо жого, гьадинил додинил он, нилъеца просто гъолъ вугев чи къватӀисел он даяги нилъеде данде гъоб жо гьайчӀун, ну, гъолъ щай списокал куч. Дица кидал хъвазе хъвал эл, хала, гьедин къватӀисел он, дидаги анираташ, дида гъусул эн, масал, гӀолохъан гӀелалда, щиван хаталгъо, кисаели гъусул энгицин анивата рахала. Тем более, къватӀисел дикӀкӀинеги гьелищха. Гьеб даже гьанир цо клубалда цо бусур гьазулил он, хал цо цӀалар чайги жо рачӀарах, гьеб бакӀалдагицини вопросги бахъуман гьелъулха, къватӀиса чийил он ракь тӀечӀун тезе гьулищил он. Ну, гъобу жаваб кьунха, къватӀиса чийил он, бусургьанчиясул ихтияр букӀунил бокьаракӀал жинди яшав гьаз бигьакӀал ин ун яшав гьаз. Ну, гьев къватӀиса он хӀакъира гьез бегьулайил он олев анхваги нилъер росдал жамагӀатлъул, инхала закон кваралда хадуг вилълъун югони, къватӀиги вахъун югони, инха росдал законги соблюдать гьолин, къватӀисел гъосда азе гьелищха, рос лъугьичи, рос гӀуручи, лъеберги къосун аниюги, инхала истасе ин аниватар. Динан буго хутӀнуд, гьеле гьебги буго квеш положениеги гьеб, инхала гӀемер эл гӀарзалги рукӀун хъвараха, инхала. Ну, дица цони нухалъе гьадинал гъодинал он течӀо, дица спискал включить толаха, ну, кьоларо гьезие, щиз кьоларели, гьебги главас гьекъес ккела. МухӀаммадица бицунелдасан бичӀчӀулеб бугоха, Олимпиялъул хӀаяздаго гӀадин, ункъго соналдаса ункъго соналде гурони Хунзахъ росулъги, рищиял гӀагарлъилалде гурони ракьал кьолареблъи, кьолел чагӀиги чанго тайпаялде рикьун рукӀин. Гьеб гьедин букӀин гӀемерисездаги лъалеб буго, амма гьелъие далилал росдал бигавулас бачунеб буго, ракьул зелёнка ва гьеб гуреб цогидалги хӀажатал документал гьаричӀого кьезе бегьуларилан абураб. Гьадин жо чи, гьес диги кьечӀо цониги планги. Босан дис оцис план гьадсал мойке ругел МутӀалил Шамилихъ. Гьес бичулеб ана БатӀи районалъул гӀолохъазе гьеб. Гьесда он гьезие гьебги бичугел чи, 15 сон, 17 сони бана. Гьесухъ гьеб босан тӀоцехъ бичун. Хадуб букӀана жани магъит детский площадка гьор участок, мунагьал чурун ватаги ГӀумарил рукӀара. Гьесул хъизанги гӀагарлъиги бачӀана, гьеб план бичулев йигил щай босуларилан. Босан гьезухъ гьеб план бичун. Гьелда хадур рачӀана авал руги гӀолохъе, детский площадка гьебги гьайзе кьун дила дуца щайила батӀиякӀада хисуларилан. Дица гьезда авана, нужеца ай глава сельского совета Хизрида, гьеб дид оскӀо сагӀид кьолеб бугони, дица нужее гьеб тела. Гьел гьезда оскӀойги ана, гьелги разилъун, кьуна дидулда оскӀо цун план, цогиги. Гьединго букӀана бичули, мунагьал чурев МухӀуч, Квергъул МухӀучил ол, гъос бичулев ар план бичун босана. ЧототӀе ГьабсагӀатил детский площадка доб. Гьединго ЧотатӀруй гӀолохъе рачӀана жодой детский площадка гьебги тел дила, додинго дил дуй хьил бакьун данде кколищилан. Дица он кколилан, ан гьел хизил доскойги, гьез айзеги он, гьедин хисун щвар жал ругол чи, гьез дие планги кьечӀо. Гьеб дица гӀадин ричун росани, нужо-нужерги рукӀун гьел. Щиб завидовать гьес каржуйчӀо. Нужее бокьилан кканани, дица кӀол нужее гьел ричизги. Дицаги ричун рос гьаржал руго, гьес кьуро цохӀони план гьечӀо. Гьез доскӀой кӀун гьикъизги гьел, гьел дие гьес кьунищ руги, ричунищ руги. Дица гьеб бичар чагӀиги бицуйну нужеделе. Мунал чураги ГӀумар, гӀагарлъи вуго, хъизан Хайбула, доскӀой ине гьула, барбакьоли вуги. МухӀаммад доскӀой, гьевги гьесул хъизанги гьезул гӀагарлъиги ячӀана, къварумугил бичизе, гӀарасги къварумугилан. Гьедин гьезухъ хосана бичун гьеб план. Гьебго гъоле МутӀайл Шамил доскӀой ине гьул, гьесухъ хосана бичун план. КвергъулзулГьулзул ГьатӀимат чӀагояй чӀужу, гьелъухъе, гьелъул вас мунал чурад, МухӀуч хварахъал, гӀанкъарахъал гьей ячӀана жиндие гьанжтӀого гьебги щайил дила, дуц щайил босуларилан. Гьедин кьуржал ругол, гьес кьуржалги гьел гуро. Гьел бичунги босун, гьел хисаржал руго. ГӀаданзе цӀакъ кӀуди ургъел чӀван мочӀагелза нужеда ургъел. Ургъел чӀеккез кканани, хӀалтӀе. Дун гӀадин хӀалтӀи жо кьачи ватани, доле мойкер ру хӀалтӀи, хӀалтӀи чи щуларо, строительный хӀалтӀе руго. РачӀахъали хӀалтӀизе. Лъин гьечӀил ола. Лъин гьазе бищун це дунги унаваз. ГьабсагӀат дир дуа гьечӀо гьеб лъин. Дицаги бичун босула. Шайхулс тарун, цогис тарун, бан тележкал нахъун, бан машиналъул. ГӀаданлъиги гьун цӀезол дица дов. Цистерна. Бихьизун гьеле телевидениялъ 10 тонна уни запас дир дуа. 50 000 гъурущ кьун босараб цистерна вуго. Канализациязул абуни, росулъ канализациял гьарулел руго жалго гӀадамаз. Гьелъул хӀалтӀи росдал бегавуласде тӀаде кколеб гьечӀо. ТӀаде ккечӀониги гьес анкьго къватӀалда ругел канализациял рацӀцӀад гьарунги руго. Жакъа росулъ канализациял рукӀине ккола, рукӀине кколел хӀалалъ, очистительное сооружениеги лъун рукӀине кколел жал канализациял. Нилъеда кинаб лъала жакъа канализация гьабун буго жив-жияс, жиндие бокьахъинан. Я гъоклъи ккезе ячӀун гьорги руго, я рукӀине кколел стандартный турпаялъ гьечӀун гьорги руго. Канализация рацӀцӀад гьазилан советалъул полномочия гьечӀо. Жакъа жиндир канализация жинца бачун бугес нахъе хозяинас канализация жинцаго бацӀцӀад гьазе ккола. БукӀаниги исана, ихдал дица нанимать гьабун букӀана Махачкаласа машина, «Крот» цӀар жинда бугеб. Гьел канализация рацӀцӀад гьоли. Анкьго улицал канализация дица бацӀцӀад гьайзабуна, дицаго гьайзе кколей гьечӀониги. Нилъеда кинаб лъала нилъер цей заманалъ, нилъер умумузул заманалда вукӀаниги, нилъер рокъоб букӀуна жив-жисул азбаралъул шамбо, гьеб бакӀалда жанир рукӀуна нилъер туалеталги цогидалги. ГьабсагӀатил жанир нилъеда лъала почти 70-80% туалетал кир ругел лъала нилъеда. Гьелъие къваригӀунщинаб лъинги лъала, гьелда хадуб достаточно лъин гьечӀони канализация хӀалтӀуларел лъазе ккола. Дир кӀудияв гьари буго гьеб жиндир кӀалтӀа канализация къватӀиб бачӀарав чияс гьеб канализация. Нижедаги лъазе ккола, нижехъа бажарагӀан нижецаги гьавулев вуго. Нижехъа бажаринегӀан течӀого, ниж гьазе тӀад ирга щолел нижер гьечӀони, жинца бетӀергьанчи жиндир канализация бацӀцӀадас ккола, гьеб лъазе ккола гӀадамал. Планазул ракьул хӀалтӀи гьабулев вукӀарав росдал бетӀерасул заместительги гьалагарал къоязда штатги къокъ гьабун гӀодов чӀун вуго. ГӀиллаги гьесда бичӀчӀулеб гьечӀо. Амма гьадингоги гьеб хӀалтӀул рахъалъ кӀийиде рекъдилеб букӀараб хӀалтӀи лъикӀлъиялде гӀагараб заманалъ букӀинилан абураб жоялдаги захӀматго гурони божизе бачӀунеб гьечӀо. Аби гьечӀищха, нух гьечӀеб кьуруги, кьо гьечӀеб гӀорги букӀунарилан абураб? Щиб лъалеб? Дида гьанже гуро, гьанже, на самом деле, 28 июналъ по приказу уволить гьуна дун, хала, какой-то конфликт интересов ил он хъван буго ва, ну, дир киданиги конфликт интересов ил он дунги ургъулев ан гъол тӀе щи интересалда ил он. Дир интересал ан кидаго ракьалги цӀунизе, ракьал по закону кьолеб къагӀидалъги лъун букӀине, хала, кино росда я росдал администрациялъе дидасан кинони хайр гурун зарал кӀунар къалъ хӀалтӀизилан. Хала, ну, главасул интересал щир рукӀарал гъосда жин толала адал дида лъаларо эл. Хала, ну, гъо багъа бичӀчӀичӀо дид конфликт интересов, хала, дирги гъосулги интересал цого рукӀун, гъос дагьа полномочия жиндирго цӀикӀкӀун хӀалтӀизавил ругил олжо иш хобил. Ну, и так бичӀчӀичӀ дида гъоб. Ну, уволить дун эринан буго гъолъул бетӀер конфликт интересов статья. Гьанже дида ккола гъоб, гьаб цо WhatsApp-алда хъван букӀара, хала, главасдасанги, ва изагьан кино хӀалтӀухъаги руан ва хъвар чагӀиха, гьас гьаб гьолигил, гъос гъоб гьолигил ор, пикрулда, гьала дирги вукӀан гъва фамилия дицайил, гьала незаконный выписка кьолел, незаконный выписка кьолел жазу, подчеркнуть гьезие кьумуди, гӀолохъанчияс гьабулев ригь рукъзал райил руго. Гьанже гъоб киси-киги законищ гъодин вугили, счётчик лъезейил ун, жиндир счётчик лъезе къваригӀун бугила, дур жиндир рукъзал ругел ор документ къваригӀун бугил ун рачӀуна хол. Гуронили счётчик лъол жиндир разрешение кьолечӀила. Ну, выход из положения батискилаяшха, жакъ гъоси токги ячун ячӀуни, метер лъинги ячун ячӀуни, сезе газги ячун ячӀуни, гъоркьзахъ щиван вахъин. Выход из положения ятун, дица гъоси кьур рукъзалзул выпискалда рекъон, гъоси постановлениялда рекъон, гъоси как гьав чи гьасул, гьасда хадур гьал рукъзал ругин гьадин улицада, гьадин номералда кьолха выписка. Ил гьеб буго, на самом деле гъосул зелёнкаги гьун хӀадурар документ гьечӀони, эб бугони цинги требовать гьолигуц эз, эб дид бичӀчӀулар, эб щиз требовать, зелёнка бугичигицин вачӀунха, гьалулдайл улица хъванчӀил, номер хъванчӀил, хала, эб нужер анис документ требовать гьолигулин, гьел документал. На самом деле, дис тӀадеги йосун кьолан гьеб, хала кьечӀун гӀолари жоха. Ну, гьагъ батилаха гъолъул ва WhatsApp-ал хъвар жолдасан, батилаха прокуратуралъ представление ячӀанаха жудур представительгун. Вопрос лъун букӀана, хала глава досрочный жуго гӀодов вукӀине ялъуни, дун дирго трудовойда горхвезаязилан. Ну, прокуратуралъул представительги вачӀанаха гьени, представительги вачӀанаха прокуратуралъул гӀодовги чӀун. Ну, дица абунаха главасда, и прокуратуралъул представительасда, ну, дица дун сагьалъун гьалъи администрациялъеги росдаги зарал кколев вугатани, гьеле главаги, гьеле замги, гьикъеха гьезда щиб кин бугили, батичӀони. Дица главасулги определённый бугеб гъоб жо бицана, гъол тӀаса хадуги представитель прокуратуралъулги анаха нахъе, вачӀанаха, нахъе витӀизе кколев вугилан. Письменный бачӀун букӀана гъоб договор хвезайилан. Хаду договор аз хъван бугонха, дир отпускалда валаязайилин, после отпуска по собственному желанию нахъе инни ракӀалда бугин эстайилан. Принимать гьечӀила, хала по приказу валаязайиз кколел эвел онил устнаялги он, хала понедельник хӀалтӀуд щвелде. По приказу валазе вантана. Обязанностал хъван вугӀан гьадир дица, заявление принимать гьази, хала хур-хералъул хӀалтӀе, зул гӀохъи рахъ чӀезази, вопросил хурзал кьези, хала нахъе росси, хала, ну, кинабго гьаб ракьуда хурхарахъав, кроме выделения земельных, дун щухъ выделение земельных участков выделить гьазе ккани, главас постановление гьун, распоряжение гьун гьолха выделить. Ну, гьаб хутӀарщина гьагъалда хурхарщина хӀалтӀи гьабизейилан. Ну, гьабизейилан, гьабурайщил дуц эбилан гьикъани, ну, гӀемер дитӀи ккезего течӀо гьеб хӀалтӀи, гьал дихъ гьел полномочиялги гӀемерго дихъего течӀо. Дид гьеб кьоличиги, дунго хадутлъун лъие кьурайилан, дайилан, векерахъда рахалъан гурун эбги лъаларого, лъаларо дида гьеб кьоличагӀиги. Ну, на самом деле, гьеб ракьул гьел кьелъул гъоб жо, гъоб жо институталъул проходной балл гӀадин жого, земельный участок гьанже главазе, гьала выборал гьаялде. Гьединан кколев гъол гьанже. Гъолъ проходитги гьойлу гъодин гьангъол, гьал дальшеги ракьал гьединан кьун, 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 гьаб 12, 13 сан жан гьеб 400, 400-ил хаду участок. Аги разбивка гьонаха нижер, гьала кьечӀиги ратилха, ну, цӀикӀкӀуниса кьура ругоха гьени, ну, списокалда рекъон кьура лъалиги руго, лъалариги, ну, дир хӀисабалда, гьаб инвентаризация ракьул гьайчӀун кигал щиб бугел лъали хӀал гьечӀо гьабсагӀатал жан. Лъида хадуб щивги, гъоб на самом деле гьайз кколеб жоги, налог кьезе кканиги, гъо чисто щикин айзе кканиги, гьа. Инвентаризация ракьул определённый росулъ общественный деятель руго, росулъ кино порядок ине кьо чагӀи руго, гьон список гӀодоги рукӀун, гьала кикалда щиб буги, лъида хадуб щив вуги, масала, тӀагьатлъуги, щи кин буги лъал хӀал гьечӀо гьегалдаха. Цус ричун вуго, цус росун вуго, гъолда, гъочис жинцӀо рачун гьечӀо. Гъосухъ земельный налог жида вахъизе кӀоларо, жин сон церекъад росар жал вугил, гьол, щил гуил, кинил гун, квеш бардак хӀасил гьанхъан ракьазул ба Хунзахъ администрация. Ракьал кьеялъул суал МухӀаммадица бицунеб гӀенеккидал бичӀчӀулеб буго, Эйнштейнил гӀадаб бетӀер бугев кашиш вачӀун рукӀалде ккезабизе лъугьананиги кколеб хӀал гьелъул гьечӀолъи. Лъаларо, кире росдаца божилъ гьабун рищарал депутатал ралагьун рукӀарабали. БичӀчӀулеб буго, МухӀаммадица бицунеб гӀенеккидал, гьел цо бюджет къабул гьабизе гурел, тӀокӀалъ администрациялде жидерго ишал тӀуразе гурел раккичӀолъи. Росдал жамагӀаталъул ва МухӀаммадил хьул буго, 19 сентябралъ тӀоритӀисел росдал депутатал рищулел рищиязда гьез мустахӀикъазда цӀар чӀвалилан абун. Гьел тӀаса квеша закон цин ятиларо гьал депутатаца глава рищилан гъоб жо гьороха. Рищанха гьел, гьеле дунги вуан депутат 2003 годаха, председатель собрания вуан нижеца, на самом деле, нижер до того спорный къаялъ унан сессиялха, даже Исаев глава вугеха, Исаевсул кабинетал сессиял гьор заман букӀан нижер. Гьедин данде кколин буготӀиайха, хала, общий депутатаца гьадинаб букӀин кколил он гурил эдин букӀин ккола гьел глава чӀун гьагъаде додин. Ну, гьанже руй депутатал, лъалар депутаталил он, лъагӀали жан цо нух ракӀарулахъе эл, гъол гъаринза жододаго ракӀалдеги унай ккол щизе ракӀарал, цо бюджет утвердить гьазил ракӀарул эл, гъова гьоркього комиссияги юх, земельный комиссиял он, гьелги жеги данделъун гьен цони вопрос решать толиги дида. Хала, дица эзда, дица главасухъе кьола, масала, гьади-гьадин чагӀазе ракьул сессиялда решать гьазил онха. Ну, дун сессиялда вукӀуналъил, гъол вопросал подниматься гьон гьачӀил олха цо-цо стикъарахъ, эдин жо ине букӀинчӀил он. Ну, на самом деле, дир пикрулда, гьаб бакӀалда, исана гъоце жиб-жиб депутатал рищизил авалалсайилан он. Исана гъодин цеги букӀине гьуларун гъоб законалда рекъонха, общей численносталда гьоркьосан 14 депутат вищиз ккола, 6000 хаду избиратель вугьун нилъер ичӀо росдал сельский администрациялда, гьезда 6000 хаду избирателас вищиз ккола 14 депутат. Эх, бищун гӀемер щвар 14 депутат. Цеги эбгу закон муан гъоб гъвехчион гъоб гьачӀун хутӀарил гьанжеги гьединго вуго. Дир пикрул ккола росдацаго тӀаса рищун, гьале гьавги мустахӀикъ вуго, гьале гьавги мустахӀикъ вуго, гьавги мустахӀикъ вугил он рихьизеги гьон, гьалу, как кинацо гьадинан цадахъ рищиз кколин гьагъадин депутаталил онха. ГӀемер жо гъозда бараха, гӀемер жого гъоз контролировать гьаз ккол. А на самом деле, гьала гъозда жодорго обязанносталцин лъалечӀо гьабсагӀат. Щи жодоца гьаз ккол, гъозда лъалиего глава вищиз кколлъи. Гьагъалда сверун букӀун ажиотажги интересги. Гъозо жодоего энхала, гъолтӀа бугъ кино жо. Жинди цо щив вукӀани ратӀул участок вукӀаниги, энхал цогиги кино вукӀани жо щвелин, энха, щайин жинц лъезе гьуларил ор пикрулда. Гьале гьагъадина нухал депутаталил очу. На самом деле, гьабсагӀат, дир пикрулда гьаб росдаца, гьале гьав чиги вищиз ккол гьени, гьав цоги вищиз кколин цӀар чӀван, гьала росу рекъон рищани, лъикӀ ругел депутатал гурони гьаб цо чиясухъ властги, гьала гьесда сверун цого депутаталги, уже дида ккола гьеб жо лъугӀизан щванил онха, адагьанда дадаккун аги бичӀчӀизе кколин гьеб жо гьедин букӀине гьуларлъи. Гьедин мугь гьабсагӀатал жаниб. Гьаб бакӀалда нижеда кьезе мустахӀикъаблъун букӀинилан ккана МухӀаммадие, мун кигӀаналъ рази вугев, 12 соналъ росдал бигавулас ва дуцаго гьабураб хӀалтӀудасайилан абун. Гьанже гӀенеккизинха гьес гьелда ва 19 сентябралъ росдал депутатал рищулел рищизда хурхун бицунеб. ГӀемер хӀалтӀи гьабизе кколи, гьала, на самом деле, гьадин жого, росулъа гӀолохъай руго, жиб-жиб авалдагицин дида изагӀан лъалаха, росулъ хӀалтӀи гьайзе бокьара, гьаб гьайзе югил, гъоб гьайзе югила, гьадинил, додинил он, гьала интересный программаги рукӀун, гьадинан гьун лъикӀ гьечӀищилан. ГӀемер чи вуго хӀалтӀи гьазе вокьулха росу сверун, даже жинца гӀарац вложитун, жинца гьаб жо тӀадиосун гьалилан. Гъолъул дир пикру, цо срокалда гурун росдал главайилан абулев чи вищицин вуго. Дирги как битӀарасан данлъи хӀисабалда, цӀакъ хьулал рукӀана, яхал цӀакъ гъужо букӀана аста. Нижеца тӀаделъун, нижецаго вищунги вукӀана ав, нижеца тӀаделъун определённый тӀоцебе соналъ хӀалтӀи яги гьазун вукӀана, тӀаделъун гьаб гьаз ккола, гъоб гьаз ккола, яхал бегьуларо, яхал нилъер дубатул жо, нилъер хадуси гӀелалъе букӀин кколилан. Ну, конецалде щварахъала, расги дун рази гьечӀо, хӀасилхан. Дун щиха, дир щив вукӀине, росуго рази гьечӀо 17 сон гьор хӀалтӀудаса. Ну, ва содал бокьарециниял кагътидасан, гьаб гьунил, гъоб гьунилан, гъоб разбирать гьол, гъоб гӀадан гьанже чиясе интерес букӀунарго цӀалулел жосан. Ле гьаб гьун дица чанилго миллионила, гьаб гьунила, гъоб гьунилан бицун жолъул интерес букӀунар. Гъоб фактами, цого жой цӀалун ва, ну, на самом деле, ну, росуго рази жол, дун щиван рази вукӀин. ГьечӀо дица гӀанзан абизе абула, гьаб жо гьабизе ккола, гьабизе ккола, гьаб лъикӀ хӀалтӀи росу танжи, на самом деле, нилъго ругел рижал росу хӀалтӀи гьайз бокьулар чи щухъ вукӀин. Ну, гьечӀо валла, гьабсагӀат гьеб гьабур хӀалтӀуса кинав вукӀани, разилъи гӀаданзулги гьечӀо, дирги гьечӀо, кинав вукӀани. На самом деле, дие бокьун гьадинан азе, 19 сентябрь нилъер выборалги гьечӀищха, депутатал ищизе опять-таки, депутатаца халу вищизе ккола глава. ЛъикӀун ургъизеги ургъун, бокьа рукӀа, гьанже гӀолохъе руго, зан перспективный, хӀалтӀи гьазе бокьара, рекерахъдун, гьаб гьабил, гьаб поддержкаха. Цо росдал главаял олчи инколо киналго росулъ ругел гӀолохъаги киналго сверун лъугьара. Щи нилъеца метерис къо щи гьайли, жакъа щи гьун бажонил олиха. Гьедин цӀар чӀвазеха, рихьи ва изан чиясе бокьила, ха хӀалтӀи гьазе бокьулев чиясе депутатлъиялда инха, цо чияс гӀадинан цо бажари гӀолохъе рищизе. Киналго хӀалтӀи гьабизе бокьара руго, гӀемер гӀолохъе руго хӀалтӀи гьабизе бокьараха. Жиб-жиб авалалда руго гьединха. Дида рихьулел гъой советалда рачӀун, гьаб жо гьабизе бокьун бугил авалалдайил ун, нижахъ поддержкаги щвечӀун унаха гъол, жодо цо гӀарац лъун бугил, цо гьадигӀан жолъа кумек гьайил ун ачӀуна. Хала, ну, гъобги щун щвечӀун уна. Ну, гьалгъадин гӀолохъе ругохъуле, гӀемер руго гӀолохъе гъудин бокьараха, цо ургъизе ургъун, цо гурин гьав гӀагарчи вугин, хала, гьасие кьунин, гъо вацасул вас вугин, гъосие кьунин, гьасул цо бихьинчи вугин, хала, ватулчи вугин, асие кьунилан гьачӀун, цо ургъизе ургъун, доги рукӀун, действительно, элтӀе куму гьабсагӀат. КкечӀун гъотлъи ресги вукӀинчӀо, депутатал ургъунлъиялда росдаца цӀар чӀван рищизе йокьилан дие. Жиндие бокьун бугел депутатлъун вукӀинил ун ачӀунха. Цо данделъизе данделъун, гьале вас, гьале гьавги, гьавги, гьавги лъикӀ вукӀин депутатлъун. Кинаца цо чияс гьадин гьал чагӀи поддержать гьаризе ругел пикрулде, цо пикрулде рачӀун гьел рищизе. Гьедин пожелание ана гьадин росдадехун. Гиха, 89 росул гъваг рищизе кколеха депутатал. Гъоздехун киназда гьедин пожелание гьадир ургъизе ургъун гьединан хӀалтӀин исан гӀагилун. ХӀакъикъаталдаги, хӀурматал телевизор балагьулел, цо-цоязда ракӀалде ккезе бегьула гьаб передача лъие букӀаниги квешлъи бокьун, лъие букӀаниги буюрухъалдалъун, кинав вукӀаниги инсан гӀодовегӀан гьави мурадалда гьабулеб иш бугилан абун. Гьеб гьедин ракӀалде ккарасда абизе бокьун буго, нуж мекъи ругилан абун. Лъала, щив хӀалтӀулев чиясул рукӀуна гӀунгутӀаби. ГӀунгутӀаби гьечӀев чи гьев ккола хӀалтӀиги гьабуларев, гьеб гьабизеги бокьуларев чи. Амма жиндие гьабулеб бадибчӀвай щивасда бичӀчӀизе ккола битӀун ва битӀун къабулги гьабизе ккола. Гьединал гӀунгутӀаби такрарлъичӀого рукӀиналъе хадурккун хӀаракатги бахъизе ккола. Гурин, жив хӀурулгӀинги вугин, жиндие бадибчӀвай гьабизе нуж щалилан абулезда абизе бокьун буго, ниж руго нужго гӀадинан пачалихъалъ батананиги, республикалъ батананиги, районалъ батананиги, гьелда разилъичӀунани, гӀадатиял гӀадамаз кьураб налогалдасан харжги кьун, лъица лъикӀ гьабуниги, квеш гьабуниги, хӀаким Карим ватаниги, гӀадатияв инсан ватаниги, бугелда бугеб абизе, нужер гъасде, районалда ккарал цӀиял хабарал рицине мухь кьун тарал хӀалтӀухъаби. Нижеца бицунеб мекъи бугилан ккаразе ихтияр буго районалъул жанисел ишазде, прокуратуралде нижедасан гӀарз гьабизе ине. Гурого, нижехъ гӀарзалъ рачӀаразул, авторасул ихтияр хвезеги гьабун, бокьа-бокьараб гьабизейин тараб гӀуцӀи ниж гуро. Гьеб нужеда битӀун бичӀчӀизе ккола. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб «Критикалъул цӀал» абураб иргадулаб передача. Хьул буго гьадинал передачаби нижеца дагь гурони къватӀире кьезе ккеларилан абун ва нуж гьеб передачалъул цӀалакье ккезе чӀеларилан абун. Хъвай нижехъе нужерго рахӀат хвезарулел суалал, ниж хӀадур руго нужер ихтиярал цӀунизе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел.